सेप्टेम्बर 2024 वेस्टार्न रेलवे स्टेशनआव आरजागोनि लैपटप खगजाखा तामने हिंगांके ओ लैपटप वंदे भारत ट्रेन नि सिमी खगजाक आबागै पुलिस रक दाक्ति no अबनतई जासपाताल इन्वेस्टिगेशन खालायनायनि बागै अंखरका ते जेफोर लैपटप आरजागोनि कमाव आदिनि सीसीटीवी फुटेजेस रक चेक खालायो ओ वंदे भारत ट्रेन नि सीसीटीवी कैमरा फुटेजेस नायमानि यागुलो आरजागाव नखा लैपटप नि गानागिनि borok masa himui tongmani te bini seat number rokbo saimani थाखा joto mokhang dak camera o kasajak nokha police rok bini seat number ni simi bini je detail tongmani obo joto tikhlaina haro abo checking khalaimani yagulo aadhar card te contact detail rok joto mani thango police rokni yago jepro Ahmedabad railway station ni footages rok no naya afro nogoi mankha o borok railway station ni phatarao himui tongmani nukha te bini yago kainui blue color ni bag bo tuijak tei o case no tui investigate khlai tongo SP Balram Mina bini thani o borok ni joto detail rei phone number rok mankha aboni yagulo kino je detail no number manmani o number call khlai saka nini bomongoi laptop khokjakmani cases tongo o kongno khanamani yagulo aborok sawo o laptop no angna haria train no kama jorao ani thaniwo ani logyo o laptop bahaike sokpaike saimanliya hinai tei bo saka angkha khlai tongo dakti no police station no thangoi jodi no khobor sokpaike hangke je borok ni laptop no kiflei renai hinai saka o police no aboni yagulo kheno o borok laptop tui police station no phayo bini bomong ungka Arshid Chaudhary bini umor 35-40 amoni bisingo khopjago tei bo police no phai sawo adi no by mistake bini logiwo bul ongoi o laptop bini boyko dajakti ongoi thango hinai tamni hinkhe bokrok sa army o major ni samung khlai tongo tei bo army khlai tongtoi obahai samung rok kundi no khlai gelak tei o laptop no kifilna no hinai tongo hini saka joto kok police rok no poto khoroksa army tei bono forcefully bo sengrak gya tei army ongoi bo omo kahar samung bo khlai gelak phiaba bini je cases obo SP Balram Mina bini kogo tamo kahai ma tongjak kha thokoi kok hrijak kahai amon bagai bini kong no cross khlai sengka ulta pulta khlai jotoni slai sakang ngangke SP sungo aborok no nong adino train no tam khlai tong tei train no bojagao thangnani bagai karok hinoi o ulta pulta kok sungmani yagulo kheno o borok ajamcha jolijagoi tumplajangma kahai ke phunukha bokhorok sa army khlai tongo tei army no omo kahai ke question sungnani norini keboni adhikar kwrwi rokhinai sakha phiaba omo kahai kok samani yagulo rudely babe SP Balram tei bo daud khlai tongkha bono aboni yagulo kheno SP bono aadhar card tei army ID phunuk dini saka tebin aadhar card army ID phunukha aadhar card hungake Arshid Chaudhary bomong rejak bini tei bini army o post major ni khoroksa police rok bono to daud ongoi tongha bagai SP boni aadhar card tei army ID no army headquarter o pathogoi rohoro tamni hingangke oboni ukulong ni kubui kok tamo saimanani bagai thokai ID te swnamjak nakiba kubui no jepuro headquarter ni borok rok o ID no khulugoi nakha apro emon je kok bwskango nukjagai phaika o kok rok no khanamani yagulo norok bo belai kheno wana saknai khoroksa army ongoi bode omo hai samung khlai man hinui faiding langke oborok no tui no tini video o salaina hinkhe video no first to last sak nai tongdi skip khlaiyawi haike first to last norok joto full story saimannai faidi hinkhe bisi yang ayang kok sayakare video ni main point no kok salainai SP to bini aadhar card tei army ID no headquarter se khlainani bagai rewai rohorka je kubui kok tamo saimanani bagai aboni yagulo bo bono cross question mang sengui tongkha bono jotoni slai sengka bo je jagao thana himene ar jagao tamni bagai thanani nai tongrok hinai afrikeno o army major saka bo kaijanani bagai khoroksa bwrwi no nainani phaio tei o nainani bagai bo 1 mas ni suti bo naharjak hini saka
Aboni yagolo kheno police rok je suti sani phaimani oboni liu order phunuk dihini saka obo sanjakmani yagolo kheno o army te sahai hai police no jolijagoi kok phiroka ang khoroksa army o respected post ni major khlai tongo nang amhai ke ano question songri manglak hene jolijak tei OSP police no saka phiaba police rok ngangke bono busuk jora tei sakno control khlaiman tei kubui kok tamo omo ongkhorinan bagise amhai question songri tongo borut lipawi kok samani obono bini khulasa khlainani lama jesek jora bo police no root lipabe bini makhang phunukui tongka amsuk jora no police rok bo tei bono sok khlainani jengkha aboni yagulo kheno army headquarter ni hoite call sok phaio je Harshit Chaudhary bumungni kebo phano borok army police o eba kheba army major o samung khlainai koroi hinai hinkhe je bono SP no Aadhaar card te army ID phunukmani oborok joto totally fake se hini saimankha a jorao te oro no hoite no bo je sok khlaimani obo kubui doubt clear ongoi thango je o puansukui tongmani army ya obo army ni base sina hai tongo himani obo kubui no nangkha or jaga tobo laptop khogo hini se manjakmani te case khlaimani phiaba buni obo national cases o khopjak tei ongoi thangka tamni hingke o Aadhaar card te I card bai bo laptop khomgani manjagui CCTV camera footages o golbo khoroksa army se hini yakakna bagui police station o phaiui laptop no ruphaika phiaba o Aadhaar card te army ID bai bo jaga o thangui buino thokaikha oborok no bo saimanani dorkar।